khat. Bem. Note uh na mauh vo le. Khai le, Zomite, i dam kim hiam uh tu, Pasian thupha tawh tuni in ah, kal khat khit kal khat Topa in ah ZPCC media te hanciamna tawh tuni in ah, media department te hanciamna tawh tuni in ah, i live zom kik thei i hih manin Topa in a thakin ah Zomite i om omna ah Topa in thupha hong pia ngiat ta hen uh. Lungdam bawlte zong hong nai in, Zogam hi ta leh, gamdang a omte hi ta leh, tu laitak khua a damna mun zong om, khualumna mun zong om ding, ahi zongin ah Pasian in thupha hong pia in, gam le minam ading nasemte, gam le minam adingin ah zingvaihawmte, hih theihna bangbang tawh mapangte khempeuh tuni in ah i minam le i gam adingin ah i kalsuanna, i sepkhopnate hangin tuni in ah Pasian in i thungetnate hong dawng in, tuni in ah hih lai munah fundraising committee te hi ta leh, hih lai munah department tuamtuamte, excuse me, online tungah hong tu, hih lai munah naseppih a kuamah khempeuh hi ta leh Topa in thupha hong pia in, tu in ah 2025 December khate i lut thei a, nungkum in ah zong tu bang hutin ah gal tampi nei a, i galte in hong kapsuk, hong kaptoh laitak hi a, sinete bang Zogam sungah hong kuantoh, tu bang hun kim khawng khat tenga i Zomi galkapte tawh kikapna, sak le khangah kituahna bang lo tengah kituahna, bang lo tengah kikapna, i tuah khak haksatna tampi kawmkal panin ah tuni in ah 2025 December kha zomto kik thei i hih manin, Zogam sungah zong daihnate om ding, i gam i lei ah zong daihnate, ki-it kilemnate a om nadingin ah, i thungetnate Topa in hong dawng, Zomi sungah biakpiakna lamah pawlpi kim hi ta leh, makai kim hi ta leh, antan thungetna hi ta leh, tuni in gam le minam ading nasepna pen Pasian adinga na hoih semte mah bangin ah Pasian nasem mah banga kingaihsun a, thuman le thutak tawh kalsuan a, i gam i lei Zogam phuh nadinga tuni a i kalsuanna khempeuh ah Topa in haksatna tuamtuamte om mah ta leh, nungzuite hi ta leh, sum le pai tawh mapangte hi ta leh, member, ZNV khop member te hi ta leh, a gamgam pana member a lut khempeuh hi ta leh Topa in thupha hong pia in, thu hoih la hoihte tawh tuni in ah i gam i lei ading zingkhua hong vaksak in ah lungdam bawlte nuamtak a bawl thei dingin ah i omna ciat panin ah kilamen in, thu i kingetsak tawntung hi. Topa in i omna ciat ah i Zomipih khempeuh ahi zongin, leitung bup a kithehthang, gam 40 val ah a kithehthang Zomite tuni in ah na gam na lei in nang hong ngak hi. Na gam na lei in, na mipihte in, na galkapte in, na minam makaite in tuni in ah hih lai munah ZPCC Finance Department te hanciamna tawh tuni in ah hih lai munah fundraising i zonnate tuni in ah a maban a zom theih manin, a beisa i Muvanlai Project ahi zongin, Lucky Star One te ahi zongin, tuni in ah galkapte ading na piak nopna a om le zong kipia ziahziah thei a, tuni in ah ZPCC tungah na piak le zong, tuni in ah ZPCC in ah a zat nopna, a zek nopna bangin ah tuni in ah department tungtawnin a sepna tuamtuam om ahih manin, tua tungah a zekna zong om ding hi. Tuni ah a beisa kum khat, kum li, kum nga sung tawntunga i sepnate khempeuh lawhcing a, i galkapte zong phalbi dainuai ah, tukguah dainuai ah, phalbi huihdam, December kha sung phuitong pak hun sungah tuni in i galkapte zong Zogam mualdawn ah ahi zongin, Zogam tamkawm ahi zongin, Zokuam ah ahi zongin, simlam ah ahi zongin, galkapte tuni in ah kitheh diamdiam in, khuadam thuakin, gilkial haksatna thuakin om mah ta leh tuni in ah bangmah phun het lo in ah i galkap mangte ahi zongin Topa in thupha hong piaksak, makaite hi ta leh Topa in thupha hong piaksak in, sepna bawlna ah tuni in ah i maban a zom kik thei ding le i mabante a lawhcin theih nadingin khatna thungetna tawh ma kipang tawntung hi. ZPCC department sungah biakpiakna lamah i makaite ahi zongin ah a tawntung in ah hih lai munah live i khah ding ciangin ah i siate zong hong kihel in ah thungetna kinei tawntung a, hun i man ciangin ah zong thungetna mah tawh kikhak tawntung hi. Bang thu bang la a piang zongin tuni in ah ZPCC in ah tuni-in i Zogam Charter-te siksan a, i kalsuanna, Malaysia Kuala Lumpur thukimnate mah siksan a i kalsuanna, i mabante a zomto i hih manin, tuni-a Zomi galkapte ta leh Zomi adinga, Zogam ading, mipihte adinga nasepna kalsuanna ah tuni-a i dinpih in Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimnate a zunto ding, a puahto ding, a behlapto ding, a kicingsak ding, Zogam a phutkhawm dingin ah tunin a kithawi, a kipante i hih manin ah tunin i thungetnate, i mipil misiamte thukimnate, i maban i zopnate tunin ah Zogam Myanmar pen hun khat ni ciangin ah sun nithak, nithak, zing nithak hong suak veve ding ahih manin lungkia lo ding hi hang. I gam sung bangzah ta in a buai zongin tuni-in ah Zomite Pasian, David in ah Filistia mite a do laitakin ah, ken Israelte Topa Pasian khat bek min tawh note kong do hi a cih ciang David pen gal zo hong suak hi. Saul tawh kilang neihna, a hong neihna pen tuni-in ah David in ah Pasian a na khah loh ahih mah bangin ah tuni-in ah ei zong thu um mi i hihna tawh i Pasian pen khah loin, tua Israelte Pasian, Zomite Pasian pen na khah loin, na pom tinten, na pom kip peuh lehang tuni-in ah, tuni-a i kalsuanpih, i mipil i misiamte leitung bup gam tuamtuam pan a pai thei khempeuh kikaikhawm a, 2029 a Zomite thukimna, i Zogam Charter tungtawn a kilam ZPCC kalsuannate ahi zongin, tu laitaka gambuaina kallak i minam sungah tuni-a ZPCC i maban kallak vaipuak nasep ziate tungtawn a i kalsuannate thu le la siksan a, i kalsuanna department tuamtuam a kikhen in ah department 15 tungah kilamkhawm in tuni-a Zogam phuh nadinga i ngim i tupnate i ta leh i makai department tuamtuam ah Board of Director te ahi zongin, Eastern Command te ahi zongin, tuni-in ah Federal Affair ahi zongin, Women Affair ahi zongin, a tuamtuam hih department khempeuh kilam a tuni-a Zogam phuh nadinga i kalsuanna pen dena ka cih mah bangin ah David bangin ah i lungtangte khauhsak in ah, tua a nungta Pasian na khah loin, tua a nungta Pasian min tawh tua Goliath na do peuh lehang, Goliath ngawng tankhia a, Goliath lu a pua David pen tuni-in ah Pasian in bang hanga tua banga galte adinga galzawhna na pia hiam cih leh amah in tua Pasian gal a zosak thei, na khempeuh a piangsakpa, na khempeuhte tungah thuneihna a neipa tua Pasian na khah lo ahih manin ah tuni-in ah tua David i cihtakna, thu-upna, thumanna, Pasian le tua David a kithuahzia tungtawnin ah tuni-in ah ei ZPCC leitung bup a kithehthang gam tuamtuam a, tuni-a ZNV khop member i ta leh, ZNV khop pana palaite i ta leh, tuni-in ah Zomi a kuamah khempeuh kimuhdah nading om lo ahih manin i nasep i mabante hanciam ding hi hang. Tu laitak thupiang Tedim ah zong Zoland le ZRA supporter-te kitawng i cih zong tuni-in ah Zomite kuamah i kitot nading a hang khat zong om peuhmah lo hi. Tua ahih manin i kilem nading lampite zongin ah ZRA in ah bang danin Zomi le Zogam adingin ah kalsuan hiam? Amau i policy bang hiam? Amau i dinpih thukhunte, bylaw-te bang hiam? ZRA Eastern Command ahi zongin ah a thapia khempeuh ta leh, Zomi khempeuh ta leh tuni-in ah en Zogam Charter siksan a, tua i Zogam Charter thu khempeuh, Malaysia Kuala Lumpur thukimna khempeuh tuni-in ah a dang om lo a, tuate khempeuh a lawhcin nadingin ah ZRA in ah kumpi SAC a langdo dan, thauvui thautang tawh a mai a va pai a, a kap pah lo hangin ah a langdo dan, a thu a la a kalsuan dan pen tuni-in ah a diakin ah i Zoland, i unaute in ah, khangnote in ah zong i tel ding kisam hi. Tu laitakin ah zong ZRA sungah supporter-te in zong Zoland-te i dinpih a thu a late zong telsak ding hi hang. I kimuhdah nading khat zong om lo. En bang danin ah SAC PDF te in ah bang lampi tawh SAC do, bang lampi tawh amau a thu a late, a statement ahih kei leh a policy te ahih kei leh a thukhun a bylaw te tawh bangci bangin ah SAC do cih pen tuni-in ah ei Zomi sungah, Zomi galkap a thapia, mipi galkap a thapia, ZRA Eastern Command a thapia, ZPCC sungah member te ta leh, ZPCC department sungah nasemte ta leh hang i tel ding pen bang hiam cih leh, i thapiak dan, Zomi galkapte thapiak dan pen tuni-in ah ei Zogam Charter siksan Malaysia Kuala Lumpur khawmpite, i thu i late, i mipil misiamte kikup thu le late a dinpihna tungtawn ah kalsuan a, minam le gam a dinga Zogam a phut nuamte hi hang cih pen i tel ding kisam a. Tua ciangin ah mipi lam panin ah PDF Zoland in bangci bangin ah a ngimna uh tawh SAC do a, Min Aung Hlaing do hiam cih pen tuni-in ah a thu a la kalsuanpih pen kitel tuah in ah kitheihsak peuh lehang, kitheihsak tuak peuh lehang i dinpih a mi a kimuh dah nading om lo a, i dinpih, i kalsuanpih sawm, i thu i late i tel loh manin ah a mi khat le khat a kibuai thei i hih manin, tuni-in ah a mi Zomi veve hi hang, sanggam unau laizom kuamah i kibuaipih nading, i kitot nading a hang zong om lo. Kumpi galkap a dote in ah galkap amau paipih, amau i kalsuanpih thu le late tawh amau galkap a do. Tua ciangin ah mipi ZRA, ZPCC, ZPC sungah hih lai munah fundraising a kizon ciangin ah supporter-te zongin ah tuni-in ah amau i kalsuan dan zong i theih mah bangin amau zong ei a i dinpih i thu i la Zogam Charter-te i kim i pam nawngkaisak lo ding, Zogam Charter tawh kilam a mipi kuamah nawngkaisak lo ding, thauvui thautang tawh i gam i lei i khua i tuite nawk masa lo ding, a hih theih laiteng tuate a pian theih, a pian loh nadinga lampi tawh, lampi tuamtuam tawh i Zogam Charter tungah kikhung mah banga tuni-a ZPCC in ah nainganzi a kalsuan zia a sep mah bangin ah i thute, i kalsuanpihte kitheihsiam ni hang. Mi khat le khat i duh dan, i nek dan kibang lo hi. Ahi hang kinekhawm thei lua, i duh tuak i nek ciangin ah lem hi. Tua ahih manin nang duh pen ken duh lo in ah, kei duh pen ken ne leng nang na gilvah tuan lo ding a, ahi zong kitheihsak siam lehang, aw ka lawmpa in hih duh ve, ahih kei leh hih ka lawmte, ka naute, ka sanggamte, ka innkuante in amau i kalsuanpih a thu a la hi dan ahi ve maw, ci-in ah lampi zongin ah kitheihsak tuak peuh lehang tuni-in ah Zomite i kitot nading khat zong om lo hi. Tua ahih manin tuni-in ah leitung bup a om ZNV khop member-te zongin, Zogam galkap, Zomite adinga i gam i lei a kembit Zomi galkapte hi ta leh tuni-in ah supporter-te ahi zongin, tuni-in ah SAC galkap a do a langpan SAC bei nadinga a hanciam, gambup kikhel nadinga a hanciamte zong, i Zomi sungah PDF-te zong tua bangmah in ah kuamah i kimuhdah nading om lo, kitot kiselnate om thei mah inteh, a thu a la i tel loh manin tuni-in ah tuate khempeuh beisakin ki-it kilemna tawh, thuhoih thuphate tawh kilemna i bawl kik theih manin ah nakpi takin lungdam hi. Koikoi ah i om zongin ah Zomite a kitawng ding le a kisel ding i hih loh manin ah tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Lungdam ei, tuni-in ah i live hong etsakte ahi zongin ah share zong na piaksak unla, i comment-te ah zong tuni-in ah comment hoih nono zong nong atsak unla na simsak ding hi ung. Tua ciangin tu laitakin ah YouTube panin zong ki-en thei ding a sawt lo in ah i media-te zong a thahat zaw in hong pai ding, kum 5 sung, kum 4 sung a i kalsuanna ah Zomi khempeuh i kalsuan khopna ah hih lai munah thugente, ZPCC makaite bek hi lo, department tuamtuam makaite bek i hanciamna hi peuhmah lo. Tuni-in ah nang i zpcc.net tung panin ah na piakkhiatna ahi zongin, hih live tung panin ah na piakkhiatna, star bek na pia ahi zongin ah, comment bek na pia, share bek na pia, kammal hoih no khat tawh gentehna in Zomite Topa'n thupha hong pia hen, Zomi makaite hanciam ni, Zomi Topa thupha na ci bek ahi zongin tuni-in tua pen na minam adinga na nasepna hi gige hi. Na lianpi i sep pah loh hangin ah Zomi adinga i nasepna pen i share piak bek, ahih kei leh comment at in ah ki-it ni na cihna bek ahi zongin, ahih kei leh i Zogam Charter-te thupi hi, Malaysia Kuala Lumpur thukimna khawmpi, thukimna kalsuanpihnate thupi hi cih bek na pia ahi zongin tua na len zong tuni-in ah na minam adinga na nasepna hi cih pen tuni-in ah a thakin ah kihanthawn nuam hi hang. Sweden ahi zongin, Denmark, Norway ahi zongin ah, UK, Malaysia, New Zealand bek tham lo, Malaysia, China, Hong Kong, Singapore, a tuamtuam ah tuni-in ah ZNV khop member sungah a lut khempeuh a thakin ah kum thakte a dawn dingin ah zong Topa'n ah a thupha hong pia ding, cidamna hong pia ding ahih manin hih lai munah live panin ah zong mimal in ah kong hopih man kei uh ahi zongin hih lai mun panin ah a thakin ah hong hopih hi ung. Zomi khempeuh kihopih hi hang. Zomi khempeuh ki-it hi hang. Tua ahih manin thanem lo ding hi hang. I nasepnate lawhcing hi. Tuni in ah i piakkhiatnate lawhcing hi. Hih lai mun ah piakkhiatna tuni in ah ZPCC Fundraising Committee te hanciamna tawh i Zogam phuh nadinga i hanciamna, i Muvanlai Project ahi zongin, i Lucky Star One ahi zongin, ZRA Eastern Command te adingin ah piakkhiatna ahi zongin, a tuamtuam van le nate ahi zongin, tuni in na tampi tak Topa in ah i minam ading i sepnate khempeuh a gah hong musak ding ahih manin a thakin ah Topa tungah lungdam ko masa hang. Tua bek tham lo in ah tu laitakin ah thu hoih mahmah a beisa in ah zong i sanggam Vangteh khua, Vangteh Vontawi, Malaysia te kipawlna tawh July ni 20 in ah zong ZRA Eastern Command Zomi mipi galkapte adingin ah songbok khat hong piakhia uh a, tua zong nakpi takin i lungdam hi. ZRA mipi galkap, minam, i Zogam, i Zolei a kembit ding, Zogam Charter siksan a kalsuan, Eastern Command, Zogam Charter, Malaysia Kuala Lumpur thukimna, i galkap mangte zong tua tungtangah thugennate zong kingai kik thei ding hi. Tua ahih manin tu laitakin i galkap mangpipa i thugenna tungtawn mah in ah Eastern Command zong kalsuan, i Zogam Charter te zong kalsuanpih mahmah in ah, tu mahmah in ah zong tu laitakin ah piakkhiatna kibehlap toto a, tu laitakin ah i sanggam Vangteh khua, Vangteh Vontawi, ZRA supporter ci-in ah i Zo mipi galkap thapiate in ah tuibung le sunsebel le sunsebel an puaknate tu laitakin ah 250 simin ah piakkhiatna hong nei ahih manin, leitung bup a kithehthang Zomite, i gam i lei a it ding, i gam i lei, i minam, i sapih, i tuipih, i khua i tuite a it ding, i gam i lei a puahkhawm, a zunkhawm ding, Zogam a phutkhawm dingin ah tuni in ah a khua khua panin ah piakkhiatna zong om toto hi. Koikoi ah piakkhiatna i sem zongin, dena kong cih mah bangin kimuhdah nading khat zong om lo. Koikoi ah na i sem zongin ah i kisep dan, i kalsuanpih dan, i thu i late tuni in ah theisiam peuh le i kitot nading om lo hi. Kithapiak tuah ding hi lel hi hang. Sanggam aw nang lungkia ken, sanggam aw nang tua SAC na dona lungkia ken kici ding. Sanggam aw nang i minam ading, i gam adingin ah, i gam i lei ngakin, na luang na ban, i kim i pam ah CNA ten hong do hong kap zongin ah lungkia ken. Mate, na nung pan hong thuap ding uh i ci phial ahi zongin ah i kimuhdah nading om lo, i ki-it nading, i kipumkhat nading, i thahat nadingin ah tuni in ah na a sem hi zaw hang cih pen i kitelsiam ding kisam hi. Lungdam mahmah hi. Tu laitakin ah i Zo mipi galkapte adingin ah khuadam sungah a diakin ah sunsebel kisam, tua ciangin ah sunsebel an puakna kisam, tuibungte kisam. Tu laitakin ah a piakhia nuam i om leh a zenzen in ah khuttuam kisam maw, galkapte adingin ah khuttuam 250 kisam ahih manin a diakin ah a piakhia nuamte in ah dollar pek 2 tung lo ding hi. Khuttuam khat ciang in ah dollar pek 2 tung lo ding ahih manin ah a manlang theithei in ah minam mipi galkapte adingin ah tu laitakin i Zogam lei ah khuadam mahmah hi. Tuni in ah gamnuam ah a tungte, puanlum puanhoih a silhte, ni khat a puan nih vei thum vei a laihte, ni khat a puanhoih nono a laih thapaite i ci ding hiam? I Zomipi unau sanggam laizomte tuni in ah i gam i lei ah i galkapte, i mipi galkap, i gam i lei a kemte, khuadam nuai ah khuadam thuak a omte, tukguah nuai ah tukguah thuak a omte tu laitakin ah khuttuam zong kisam hi. Tua ciangin ah lutuam a lum mahmahte zong kisam ahih manin lutuam khat le khuttuam khat dollar pek 5 tung mialmial ahih manin ah 250 kisam ahih manin ah a piakhia nuamten tu khuadam sung adingin ah emergency fund bangin ah a kizong hi. Khaici a tuh 2026 khaici a tuh nuamten ah tuni in ah hih lai mun panin ah piakkhiatna kidem dih hiang. Kuamah kigensia lo dih hiang. I dinpih, i kalsuanpih, i nasepte tuni in ah thupi hi. I gam i lei tu laitakin ah election zong bangci ciang tung hiam cih zong den ciangin ah lawmten hong gen ding ahih manin i gam i lei zong a damdam in ah hong kikhel ding hi. Tuni in ah i deihna bangin ah a pianpah loh hangin thungetna tawh i kalsuannate, thu le la tawh i kalsuannate tuni in ah Pasian in hong tangtungsak ahih manin tuni in ah a banbanin a kizomsuak ahih manin lungkia kei ni. Malaysia lama omte cun nakpi takin lungdam hi. Sanggamte tungah Topan a zah tampi in hong thukhen, i gam i lei ah i Zogam Zomite tualsuak thuneihnate i gam i lei ah a kiphuh nadingin ah khaici a tuh na hih manun, tua khaici na tuh thuphate uh a tuh a piakhia sanggam u le nau mimal a kuamah khempeuh Topan a thakin ah a zah 30, a zah 60, a zah 100 dongin hong thuk ding cih pen Pasian kammal ahih manin Pasian kammal tawh ken thang pia thei ing. Topan a thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Tua tu laitakin ah zong i update dingin ah ZNV khop member khempeuh in ah tu laitakin ah kum bei ta ahih manin kum thak a dingin ah member fee kipia ziahziah ahih manin a pia nai lote USA gam sungah ZNV khop member 40, 50 te in ah tu in ah i member fee te kipan thei ding ahih manin a khawng tengte tungah, tuni in ah finance department te tungah kikhak thei hi. Kha 6 ai a khak nuamte kikhak thei, kha 3 ai, kum 1 ai cih banah pia nuamte kipia thei hi cih pen tuni in ah a kihanthawn hi hang. Gam tuamtuam a om ahi zongin, Thailand pan ahi zongin, Malaysia, China, Singapore ahi zongin, dena kong cih Europe gam pan ahi zongin ah, Aussie pan, New Zealand pan ahi zongin ah, i ZNV khop member khempeuh tuni in ah i member fee te kikaikhawm kipia ziahziah ahih manin thasan dih hang. Member na lut nop kei leh zong tuni in ah Zogam le Zomi a ding, Zogam phuh nading a tuni in ah i sum le pai tawh thapiak theihna, pan theihnate hangin ah i gam i lehna kisem thei hi, i makaite na sem thei hi, i galkapte in zong an ngawl lo hi. Nang pia kei lecin i galkapte in an ngawl ding, i makaite in na sem thei lo ding, khualzinna ah zinsuk zintohna i makaite pai thei lo ding, zumte i sapna i sum i paite om kei leh Zomite in ah tuni a Zomite in i deihdeih, Zomite ZPCC in bang sem hiam ci a, tuni a i omna ciat pana i phunsannate pen bang sem hiam i cih pen a sem lo kankan hong suak lai ding hi, panpih kei lehang. Tua ahih manin tawm khat tek, tawm cilik, dollar pek khat tek bek ahi zongin ah gawm lehang leitung bup a kithehthang Zomite tuni in ah i phunphun i paupau pen za ah 80 bang hong kahto leh, tua ciangin ah i pau nop dan zong hong nuam semsem ding, i kigen dan zong hong nuam semsem ding ahih manin tawm khat khan lai dih hang, piakkhiatna lam hanciam dih hang. A beisa i gen mah bangin ah i pawite bang, ci ni, CNA te bang, biakna sumte amau zek mah hi, ahi zong en i biakna sumte a zek kuamah om liang sam lo. Sushi sai neite in zong 4000, 5000 tek, 1000 tek pia suk. Aksa sai a neite, grocery store a neite, tua ciangin ah sai tuamtuam a neite, puanzuakte, business tuamtuam a neite in ah amau CNA fund a dingin ah ko Lai galkapte a ding, mate, Laimi galkapte a ding, ahih kei leh ko panpih nung ci a sum le pai hatna tawh, aw, ZRA te, ZPCC in ah SAC tawh kipawl ei ci a amau a sum a pai thahatna tungtawn a Zomite, tuni a ZPCC te hong daisak, media tuamtuam ah hong daisak, sum le pai tawh amau hau ahih ciang a galvan thatangte tawh Zomi galkapte hong do to, Meitei gun hong kheng to, Khamtung hong nawk to, Tedim hong nawk to. ZRA Eastern Command in galvan hi ta leh, sum le pai kicing kei mah ta leh, Pasian hehpihna, Pasian tha tawh, thungetna tawh, tuni in ah i donate hangin ah i gam ah galtamna hang hi lo, keima kha tha cih bangin ah galtam het lo, hong do zah in ah i galkapte in a do a si lehang, Zomi galkapte ZRA Eastern Command bang a bei phial ding. Ahi zongin Pasian thupha hong pia in ah Eastern Command te tuni ciang dong hong nusia omte sam hangin ah, a om laite, tuni a galkap a sem, tu laitak a a semte, a taikhia om zongin ah a sem laitakte, galkap a lut khempeuh a kiciamna banga nasemte, khua le tui hu ding, mah tawh ka sisan a lum laiteng ka minam a ding, Zomi a pom lote ka pom kei hi ci a, tuni a video ah tam mun tampi a i muh mah bangin ah kiciamnate thupisak in, zahtak in, Pasian kammal Lai Siangtho tung sawk a, a kiciam i mipi galkap Zomite tuni in ah a sem laite a dingin ah tuni in ah dena kong gen mah bangin ah khuttuam 250 bang kisam, lukhu a lum 250 tuak kisam ahih manin, a diakin ah hihte pen a piakhia nuam valval a om leh zong tu laitakin ah dollar pek 5 kan tung lo ding ahih manin, a vekin na pia zo kei zongin ken 100, ken 50, ken ci a na piak nop valval leh comment at ding hi lel hi. Mipi a dingin ah na sem ding, i galkapte a ding na sem ding, i pan theih nading. Tua ciangin ah, aw, ken ZPCC a dingin ah hih teng tawh pang khia nuam ing, sem nuam ing, Zogam phuh nadingin ah na cih leh zong, nang i thangah bangbang, nang i piak nop bangbang thulu tawh zong pia thei lel. Tua ahih manin ah tuni in ah i gam a ding i nasepnate, i kim i pam ah mite in zong a gam a lei suahtak nading a kum 20, a kum 70 in sem mah inteh, lungkia kei ni. Lungkiat nading om lo. Zomite thu le la tawh tuni in ah i makaite in ah thu hoih taka a na khunsa, thu le la i kalsuanpih ding a na bawlsa thute khempeuh nungzuite in ah i tel kei leh zong dongin tua thute siksan in ah kalsuan diamdiam dih hi hang cih pen a thakin a kihanthawn hi hang. Tua ahih manin kong gen mah bangin ah tu laitak i lucky star one te zong a sawt lo in ah, hih live i gen ciangin ah hong suak ding ahih manin nambat na deihdeih zong kitel thei ding hi. Tua ciangin ah i muvanlai project zong hong suak ding a sawt lo in ah, tu laitakin ah ZPCC in Zogam phuh nadinga fundraising i zonte a sawt lo in ah puan zong hong kithoh ding ahih manin i gam i lei a dingin ah ma a pang khawm ding, i gam i lei a ding tha a san khawm dingin ah i pek khat pek nih tek tawh tuni in ah ZPCC department tuamtuamte nasepna kalsuannate a lawhcin nadingin hanciam khawm ding hi hang cih pen a kihanthawn hi hang. Topa'n i omna ciatciat ah thupha hong pia hen. Tu in ah gen nop a om leh hih lai munah thu hong gen thei pak dingin ah, Sia Hau Mung ahi zongin ah, Pu Peter ahi zongin, Siamah Tawi Lun ahi zongin ah, a zenzen in a gen nuam vauvau om leh, hih lai munah Pu Peter sam masa ni in ah, Pu Peter in ah aman a gen nop bangbang tomno khat mate hong gen nadingin ah amah sam ni ei, share, comment na piaksak ziahziah vo. Tu in ah kum bei ding ahih takteh kum bei kuan ah thahat semsem dih hang. Kum thak hong tung leh i ka gam sung buainate zong a tuampi khat hong hi ta ding hi. Tu laitak election vai zong, koi tengteng ah election kibawl hiam ci ahi zongin ah, sawt lo in ah i makaiten zong ahi zongin ah muhna tuamtuam hong kigen ding ahih manin update tampi tak hong om ding hi. Tua ahih manin ngaklah kei ni. Lungdam ei Pu Peter, nang na gen nop bangbang thu hong gen o le. Hello, hello. Ai, damdam maw, Zomi. Nitumna lamte a dingin ah nitak pha, nisuahna lamte a dingin ah zing pha ci ni maw. Kimu lo sawt lo mahmah ta, lungbang le ang zezen ei mate. Tuni a kimu kik thei dingin ah Pasian in thupha hong pia ahih manin ah nakpi a lungdam hi hang. Tuni kong gen ding thu ahih leh pen, zaksa thu zong hong hi thei ding a, ahi zongin ah na khat peuhpeuh i cih ciangin ah zaksa ahi zongin ah hoih takin za phapha, za phapha le hang, ei a dingin ah ciapteh nuam a, i zuih zong nuam ahih manin ah zaksa i tam a le gen sa, gen sa sa i tam a le gen kikkik ding hi hang. Kong gen nop thu ahih leh a masa in ah, tuni a, hiah chairman Pu Pau Kap in hong gen mah bangin ah Zogam le Zomi a ding hun dan i et tak ciangin ah bang kisam pen hiam cih i ngaihsut tak ciangin ah tu laitakin Zogam le Zomi a ding nakpi takin kisam mahmah hi maw. In tu laitakin a mi pawlkhat in ah pen gentehna in ah inn lam nai lopi in a khan ding mate a dei ding bawl khol hi. A inn lam nai lopi in a dei kibawl thei lo hi. Inn khat i lam khit ciangin ah a innpi hong din khit ciang a sungah a dei kibawl a, tua khit ciangin ah innpi hong piang pan hi. Mi pawlkhat in ah a inn lam nai lopi in ah a dei bawl sawm hi. Tua pen bang ka gen nopna in bang hiam cih leh tu hun tu laitakin ah i khuahun ziate en le hang, khuahun tampi tak, Kawlgam khuahun tampi tak kikhel in ah, gamvai minam vaite tampi tak kikhel in ah tuate ah ei Zomite zong kiginkholh mahmah ding kisam mahmah hi. I innpi ding lam phot ding hi hang. Innpi ding lam khawm in ah tua khit ciangin ah a sungah a inn dei dingte mate, a leng, bang hiam, dai le an buk dingte ahi zongin ah, an buk dingte ahi zongin ah mate, tawlum dingte ahi zongin ah, lumna khan bedroom dingte ahi zongin ah, tuate damtakin ah en kibawl thei pan hi. Tua ahih manin ah tu hun tu laitakin ah khuahun hong kikhelna tawh kiton in ah, Zomite in ah i maban ahi Zogam le Zomi humbitna a kuakua in ah i hanciam mahmah ding kisam hi. Tu laitakin ah gam hong kikhel bang hen la, tuni a 26 ciangin ah kiteelna bang man hen la, gam hong kikhel bang hi leh pen tu banga i kikhawi kei ahih leh hi zekai mahmah ding hi. Tua ding mah thei in ah makaite in ah ma na pang hi a, hat lo pipi, nei lo pipi mah in ah ma hong pang teuteu in ah Pasian a muanna le mipite a muanna tawh Zogam le Zomi hong humbit ahi hi. Tua ahih manin ah tuni a kipan in ah kuamah tek in ah i sep i bawlnate Zogam le Zomi a ding in ah, ma pang khawm in ah, hanciam khawm ding hi hang. Namdangte in tu laitakin ah namdangte in zong en le hang, amau minam a ding, Kawlgam bup a ding a cih hangin ah amau minam a ding mah kual in ah, na sem uh hi. A diak bangin ah, hih Huate hi ta le mate, Huate ahi zongin ah, hih Taungte ahi zongin ah amau minam phattuam nading, KIA te ahi zongin mate, tua bangin amau minam phattuam nading mah sem kawmkawm hi, gam bup a ding a cih kawm na. Zomite in zong tu laitak in ah Zomi le Zogam a ding in ah i sep theih ding a hun a hoih laitak ahih manin ah hoihtak in ah ama pangkhawm ding hi hang. A diakdiak in ah 2021 gambuaina hong kipat a kipan in ah i lungsimte kidang in ah i deihdante kibang lo in ah pawlkhatte in ah galkap do nuam in ah galkap do, galkapte tawh kido in ah Kawl galkap in ah ukna hong buluh in ah hau in ah mi pawlkhat zong in ah tua galkap a do tawhna a sem pawlkhat om ding a, ahi zong in ah galkap do se lo a minam a ding in ah minam a ding sem, Zogam a ding sem, minam a ding a sem nam nih om ahih manin ah tuate i ngaihsutna kibang lo, tu lai ciang leitung mun tuamtuam ah i minam sung kikhiat theih nading in ah thu le la tampi tak a gen om in ah, kampau mukpaute zong lawn thei in ah mate, kampau mukpaute a za a kihuai tampi tak om ahih manin ah tuate kidawm ding hi hang. A diakdiak in ah tu hun tu laitak in ah i theihsa mah bang in ah i Kawlgam mailam ding pen koici ding ci kithei lo, khut tung lum le zong bang thei, a galkapten zong zo thei mate, mipi galkapten zong zo thei ahih manin ah i kampau i mukpaute kidawm in ah hoihtak in ah gamta ding hi hang. A diakdiak in ah ei supporter-te bang ci diakdiak in ah tu laitak a thupi penpen ah Zomi sungah thautawi a lian mahmah hi. ZRA le EC le support-te le Zoland support-te bang pen a diakdiak in ah ei pen Zomi sungah thautawi a lian penpente ahih manin ah a kuamah tek pen kitelsiam ding hi hang mate. I ngaihsutna kibat lohna hang a kam tawh i kinialnate kam tawh kinial in ah, khutlum kam tawh kinialna hang in ah khutlumte kingah lo in ah kibua kisat lo in ah i buai het loh ding tua hong tum phapha ing. Ni khat ni ciangin i gam hong kihel in ah kua kumpi kua kumpi hong kah zong in ah, tu zaw kum khat kum nih khit ciang in ah sungta putu mate innkuan khat an puang um khawm dingte beh le phungte ahih manin ah nakpi takin ah hoih takin ngaihsun in ah i nung i mate khual in ah gamtak kampau ding hi hang. A diakdiak in ah tu hun tu laitak in ah i gensa mah bang in ah supporter-te, Zoland supporter-te le ZRA supporter-te kibuai den in ah, mate kilai in kibuai in kisat in om den kei hi hang. Eite kivuakna kisatna hangin mate eite in supporter teng kithat kilum khial zong in ah Kawlgam kikhel lo in ah Zogam zong suahtakna ngah dek suai lo ding hi hang. Mite in hong nuihsan in i kim i pam pan in ah mi in hong khut hong betsan ding ahih manin ah hoih takin ngaihsun in ah gamta kampau ding hi hang. Ngaihsutna kibang lote kamdam tawh hoih takin ah kiho theih nading mate kikup theih nading hoih takin ngaihsun in ah hanciam ding hi hang. Tu laitakin ah ka gen nop in ah hih ZRA support sung mahmah panin ah kong gen nop in ah, ZRA support-na hangin ah nam a dangte peuhmah simmawh in mate, deihna kibat lohna hangin ah kuamah khut ngah kei un. Deih lo hi hang. Eite ginhat lohna hangin Zogam galkapte zong a vang kiam thei in ah kamsiat lawh thei hi maw. Nidang in zong gengen khin ta hi. Hih lai-ah ei kisot kisel hangin ah galzawhna hi peuhmah lo hi. Eite gamtat khiatna, eite gam kampau hoih lohna hangin ah Zogam galkapte kamsia thei in daupai lo thei ahih manin ah tuate kidawm ding hi hang. ZRA te EC in zong hong deih peuhmah lo hi, tua dan in gamta ding maw, hong khawl het lo hi. Tua banah hih lai-ah Malaysia zong non-violent le violent a zang mi nih om in ah Zogam galkap support sungah mate, thagum a zang le thagum a zang lo thu tawh a pai nam nih a piang in ah, tua bang in ah ZRA support sung pan in ah a ngamtat a haitat mate, Zoland lamte in ah bangmah hong cih het lo a mawh nading, bang ci a khut hong khial masa lo, i heh nading bawl masa lo hi a, a gamtat khak a haitat khak na om khak zenzen vua leh hih thu le la tawh a pai lamte hong nungzuih ding hi ung maw. Kidawm un. Tua mah bangin ah Zoland support te in zong ZRA support te peuhmah thu le la om lopi in ah kua bangmah na hi ci kei un. A zenzen no tungah no bangmah mawhna om lopi in ah khut hong ngah kha a om zenzen a, buaina hong bawl kha a om zenzen le hong gen un maw. Kei tungah hong gen un. Kisuang het lo in hong gen un. Tavuan hong la ding hi ung. Ko mah na hilh ding hi ung. Ka hilh zawh kei vua le no khut sung ngap ding hi ung maw. Tua bangin ah khat le khat ki na le mu kipia in mate, hoih takin ah hih namdangte in hong simmawh nang neu muhnate a bei theih nadingin ah, namdangte in hong simmawh ngam nawn loh nadingin ah, khat le khat lungkihual in ah pangkhawm ding hi hang. I deihna kibat lohna hangin ah, i kisupport, i supportna kibat lohna hang kitawng kisia lo ding hi hang. Namdangte nuam mahmah in i gei pan hong nuihsan lel ding a, ei a sum ding pen ei hi hang maw. Ei le ei kitha hang in ah kuamah nuam, kuamah met nading om, ei met nading hi het lo a, ei suk nading ahih manin ah hoih takin ah ngaihsun thiam ding hi hang. Tua ciangin ah tuhun tu laitak khangthakte in ah i sepkhelh mahmah tampi tak om hi maw. I sepkhelh mahmah bang hiam cih leh, khangluite in ah na khok in a pi ne kik hi ci maw. Tua paunak khat om hi. Na khok in a pi ne kik hi ci. Na khok pen a pi in a note pen a khansuah nadingin ah vak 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 na hi zongin ah a no hong gol toh tak ciangin ah a khok in ah a no in ah a pi ne hi. Tua mah bangin ah Zomi, Zogam Zomi sungah i makaite pen, i makai i mi masate pen zahtak ding hi hang. I makai i mi masate in ah pansa theih tawp in hong pansa in ah, hong hoih takin ah hong pansa in ah, en i siam khit ciang i makaite pen ne kik, na khok bang ne kik nuam mawk hi hang maw, bangmah sim nawn lo hi hang. Tua hangin ah Zomite in thupha kingah lo in ah, makaite thupha kingah lo in, makaite khitui naptui tawh omsak i hih manin ah Zomite in makai kingah lo in ah, tuni ciang dong makai kician, bang ci a, makai kician khat nuai ah om thei lo hi hang. Tua ahih manin ah khangthakte i pilna i siamnate kiletsak in ah kiphatsak kei ni. I makaite simmawhna nei kei ni. I mi masate simmawhna nei kei ni. Zahtak ni. I makaite i zahtak ahih leh makaite in thupha hong pia in ah, makaite hang zong ei zong kilawhcing thei hi. Tua ahih manin makai simmawh, makai zahtak lo a, ama ut ut a ta peuhmah pen koimah khuasuak peuhmah lo. Makai le i nu i pate kibang in ah, Pasian a kibang hi. Maw, i nu i pa zahtak lo a, nu le pa thumang lote zong koimah koimah awm omna vuah, mapai zaupai het lo in ah, tua mah bangin ah, ei kipawlna khat peuhpeuh ah makai lo in ah om masa, om sang in ah, thu le la a mu masa, khuavak a mu masa, a makai masa, mi masa na om ahih manin ah, tuate thu hoih takin ngak ni. Ngaklah se dah ni, made, i gengen sa mah bang ngaklah se dah ni, panmunte cih zong ngaklah kei ni. Makaite in hong muan ciangin ah, i khut tungah, i liangko tungah hong ngah lel ding ahih manin ah, tuate ngaklah se kei ni. Makaite in hong muan theih nadingin ah, tua makai munah, ama ding munah hong koih ngam nading, hong muan theih nadingin ah hoih takin om ding hi hang. Tua i omna kha le makaite in amau ding munah hong koih ngam lah lo ding hi. Ahi zongin ah makaite simmawh a, makaite zahtak peuh ahih leh makaite in simna kha in makai ding munah, ama nuai ama zalaih ding koih ngei lo ding ahih manin ah, na khok bangin a pi nek kik sawm lo in made, ei an hong pia, ei hong makaih i makaite pen simmawh het lo in ah, amaute tawh sawn ding hi hang. Kisapna ahi zongin ah a om khak zenzen a le a nung pan a support ding, a tawh sawn ding a support i hih manin ah, puanin cia i hih manin ah, makaite kicin lohnate pen, makaite hat lohnate, lampi ah, lamto ah pai zawh lohnate pen, ken ah sawnpai le suantuk lo in ah, a nung pan le kaihtuk het lo in ah, a nung pan sawn to in ah, tha pia le hoih taka mai pan a kai te i hih nadingin ah hanciam ding hi hang. I minam in thupha ngah nading, made, i Zogam in thupha ngah nadingin ah a masa in ah makaite kisam, a masa in ah Pasian, made, a masa in ah minam vai gen ciang thu umte, thu umte ahih manin ah Pasian masa in ah koih in ah, tua khit ciangin ah i makaite, i nu i pate zahtak ding hi hang. Zogam le Zomi hong cidam theih nading, i lawhcin theih nading ah Pasian nambat khat in ah i nu i pa, i makaite, tuate zahtak ding hi hang. Tua hi leh Pasian in Zogam thupha hong pia in ah, mite thupha te tungah hong tua, namdangte tawh liangko kikim ding hi hang. Midangte ahih leh en le hang, tu laitakin ah i lawm dangdangte ahih leh amau makai khat nuai-ah, makaihna nuai-ah om un ah, i thutuak mahmah uh hi maw. Tua mah bangin zong hat uh hi. Ei hat lohna pen bang hang hiam cih leh makai tam lua mah de. Makai khat bek nei lo, makaite nungzui nuam lo in ah, makai nengneng tam lua mah de, siazi tam lua, bu tam lua ahih manin ah, tam lua de, hang lui te in ah tam lua a cih mah bang lua ahih manin ah, makai nengneng tam lua ahih manin ah, i sepnate kilawhcing thei lo hi. Tua hangin ah kilawhcing thei lo a, kipumkhat lehang bek lawhcing ding ahih manin ah, tuni a kipanin ah kipawlna tuamtuam, i sandan mate, i deihna a kibangte lawmlawm pen hoihtakin ah kipumkhat zawh nading hanciam ni. A diakdiakin tu laitakin ah kipawlna tuam a phut a, deihna sapna support kibang napi, kipawlna tuamtuam a phutte pen a masa in ah makaite, simmawh in makaite zahtak lote ahih manin ah, makaite hoihtakin zahtak khawm ni. No mahmah zong a tuam a kei na tai ciat uh hangin ah, Zogam le Zomi, Zogam galkapte hat ding mah a deihte na hih manin ah, hoihtakin hong ngaihsun pha un la. Makaite thu hong mang in ah, lawng khat in luang khawm ding hi hang. Hun khat ni ciangin ah Zogam a sungah, tu hun tu laitakin ah Zoland support, Zoland te ta leh, PDA te ta leh, CDM Sizang te ta leh, CDF Tonzang te ta leh, ni khat ni ciang an kuang a um khawm in ah, minam nite a bawl khawm ding mate, minam ni thupite a bawl khawm dingte ahih manin ah, gal le sa khat hong tun ciangin ah, a nang khawm a do khawm dingte ahih manin ah, minam gal, gal le sa khat hi ciang minam gal khat hong tun ciang a do khawm a nang khawm dingte ahih manin ah, tu hun tu laitak a kisiatnate, Pasian hong lemtuah theih nadingin ah, Pasian tungah thu ngenna kilem ni kituah theih nadingin thupha Pasian tungah dawh ni. Pasian hong samsiatna i ngah loh nading, Pasian thupha i san nadingin ah, hoihtakin ah thu ngen ding hi hang. Dena ka gen mah bangin ah, Malaysia gam tun, tu hun tu laitakin ah khuahun sia mahmah ahih manin ah, Malaysia diakdiakin ah, Zoland support te ta leh, CDF Tonzang support te ta leh, CDF Sizang support te ta leh mate, PDA support te ta leh, i vekpi in ah Zomi vive ahih manin ah, hoihtakin kong deihsakin ah kuamah tek kibuai het lo in ah mate, kisimmawh lo ding hi hang. ZRA support te in thu om lo in ah, bawlsiatna, buaina bawl hong om khak tenten ah leh kei tungah manlang in ah a thu a la teng tawh hong gen un. Tavuan kila ding hi maw, hong kisu hi. Thu om lo, la om lo pi, nawn kei un, tin pha kei un. Hun hi teng tawh ka thugen hong mi ni. Lungdam ei, Pu Peter, zaknop mahmah ei, Topa in ah thupha hong pia hen aw. Pu Peter gen teng zong kicing mahmah ei, tu laitakin ah mun tuamtuam a omte a ki-it ding, a kingai ding, a pangkhawm ding vive i hih manin ah. Kuamah kimudah lo in ah ki-it kilemna mah hanciam ding hi hang. Tua ahih manin Topa in i omna ciat ah thupha hong pia hen. Tu in ah, tu laitakin ah Sia Hau Mung zong, amah zong tu in ah man lam panin ah news khawng ahi zongin, tu laitak, gennop bangbang ahi zongin ah mate, i bangci bangin ah, koici bang ciang hiam ci ahi zongin ama i gennop bangbang, hun a pia hi ni. Pu Hau Mung, nang na gennop khawng om leh kammal mal nih mal thum khawng hong gen ve maw le. Aw, lungdam ei Pu Pau Kap, om nawn tuan kei, kicing sa ngei maw. Lungdam ang ei. Lungdam ei le, lungdam ei le, tu laitakin ah thu tampi zong gen khin ang ei, kum bei kuan i cih mah bangin tu laitak good news ding maw. Tu laitak i Zogam Lamka lamah, CBA i cih pen tu laitakin ah C panin ah Z ah maw taw, Z ah kilaih hi cih, a thuging good news ci ding maw, tua khat za hangin thu kicing zaw le thu hoih zaw in ah zong zato lai ding i hih manin ah tu laitakin ah, kei i zakna le kei i muhna ciangah tu laitak tua C kizang nawn lo in ah tu laitakin ah Zomite, Zomi Z maw taw, Z tawh kilaih hi cih a laimalte, a thu a late kikhel ta hi cih pen mu thei i hih manin, Topa in ah pawlpi mite, a gel a vante, a sem a bawl Pasian nasemte hi ta leh, minam a ding nasemte, minam a it a khualte maw taw, Topa in ah a thakin thupha hong piaksak ngiat ta hen aw. Lungdam ang ei, thu tampi gen leng zong gen nuam kizomzom ding ahih tak ciangin ah, 2026te a dawn ding, leitung bup a kithehthang Zomi, a nungta Pasian a bia Zomi u le naute tuni in ah kikhop zong i hahkat mah bangin, maw taw, Farisaite, Sadusite dan in ah a thu lam i hahkat kei hang i gamtatna lam tawh i zuih kei a, i ki-it kei a, i kilem kei leh a mawkna pi suak ding hi. Tua ahih manin Pasian thugen siamte gen mah bangin ah a biakinn paikhiamin i ki-it nadingte khanto leng a cih mah bangin ah i ki-itnate sangsak in ah minam le gam a ding i sepnate khanto in ah, tua beisate sangin ah i mapankhopnate, i piakkhiatnate, ZPCC Fundraising Committee te tungah na piakkhiatnate, khaicite tuni-in ah a tuh thak ding le hong tung thak ding kum thakte ah gam le minam a ding, Topa a ding nasepnate, khaicite a tuh thak ding, a pia zo ding cidamna Topa in hong pia hen la, a sem zo ding, a thapia zo ding zong Topa in thupha hong pia hen la. Tuni-in ah zingciang thaiciang hi ta leh maikal ah zong cidam le kimu kik ding i hih manin, tuni pen hun a tawpna lam hisak ding hang a, i omna ciatciat ah, i omna gamte hi ta leh, gamdang ah omte hi ta leh, omdan siam in ah buaina nawngkaina om loh nading, tua ciangin ah Zogam lam a omte zong, den a ka cih mah bangin Zogam sungah khua tuamtuam ah hi ta leh i mipi sapihte i gam i lei ah ki-itna kilemna om ding, i galkapte zong khut tuam hi ta leh, lukhu hi ta leh kisam ahih manin, tuate zong a bana i sep ding om ahih manin, a piakhia nuamte in ah comment ah damtakin ah kipia to thei ahih manin, piakkhiatna in Topa ahih manin ah, Topa in a thakin ah a zah tampi nong thuk ding hi cih pen a kihanthawn hi hang. I ZNV khop member-te zong hanciam ni. Tulaitak Zogam Charter dinmun le i ZPCC kalsuannate, Malaysia Kuala Lumpur khawmpi thukimna mabante khempeuh tuni-in ah Topa in ah a banban hong musak ahih manin, a sawt lo-in ah zong i nasepnate hong tangzai ding hi cih hi zah a kihanthawn hi hang ei. Nitak an ne nai lote in na ne un la, zing an ne nai lote in na ne un la, nasemte in zong sem in ah i omna ciat ah thasan khawm ni cih hi zah a kihanthawn hi hang, kihanthawn hang ei. Topa in thupha hong pia hen la, hun khak nadingin ah hih lai munah Sia Hau Mung in ah thungetna hong neihsak hen aw. Ngetna nei ni leh. Topa lungdam hi ung. Tuni ciang kote pilna siamna hi kei Topa, nangmah nong hehpihna hang bek mah tawh nong bawl ko Zomite kalsuannate ah haksatna om lo hi lo in ah, Topa, haksatnate tungah nong zawhpih man na min sang kong phat uh hi Topa. Amen. Tuni ciang kalsuannate kei mah nangmah ompihna ka ngah mah bangun, mailam ah Topa nangmah ompihna kisam den hi ung Topa. A diakin ah Topa ka gam ka lei uh a kemcing ka Zogam galkapte uh a dingin ah nek ding dawn ding kitangsamnate om het loin tuni ciang nong sik mah bangin, mailam ah zong Topa kitangsamnate khempeuh na khut sungah kong ap uh hi Topa. Amen. Cidam ludam in ah Topa lungkia het lo a, amau i ngaihsutna sangin a sangzaw in ah Topa nangman amaute tungah thupha hong pia ngiat ta in. Cidam ludam a bante kalsuan thei dingin le Topa, bek tham lo mailam nuntakna kalsuannate ah nangmah nong piak hehpihnate lungdam a ko zo tawntung Zomite, Zomi galkapte, Zomi bup hong suaksak ngiat ta in. A lamdang in ah Topa ko Zomite kipumkhat semsem a, lawng khat in ah Topa ging in ah ka tuk ka sawm uh, ka gam ka leitang uh ka ngah zawh dong in ah Topa kipumkhat a ka sep khop liailiai theih tawntung nadingun Topa nangmah mah nong ompih ngiat ta in. Tuni ciang nong cing nong kepnate hangin ah lungdam in mailam nuntakna kalsuannate nangmah tungah lungdam ko zo tawntung le nangmah hoihnate mangngilh het lo a Topa, nangmah nong cing nong kepnate mangngilh het lo in lungdam hong ko zo tawntung dingin mimal khat ciat thupha hong pia in ci-in sihna pan hong thokik Nazareth khuami Jesu min ah thu kong ngen vanglian Topa ka Pasian aw. Amen, amen, amen. Lungdam ei, lungdam ei. Topa in live hong en khempeuh, share hong piaksak khempeuh, comment hong piaksak khempeuh, Topa in thupha hong pia hen aw. Kimu kik ni ei, sawt lo in ah. Topa in thupha hong pia hen aw. Sun pha zan pha.